Күндү биир дойдулаахтарбытын бу Россия күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Мэҥэ Хаҥаластааҕы кииннэммит библиотека тиһигин кэлэктиибин аатыттан Арассыыйа күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ Эҕэрдэ! Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, күннээх ыраас халлааны, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабыт! Сайдыы славы Россия күнүнэн эҕэрдэлиибит! Майа дьаһалтатын волонтердарын аатыттан Россия күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Биһиги Мэҥэ Хаҥалас устудьуоннарын ааттарыттан биир дойдулаахтарбытын Россия күнүнэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны уонна туох баар үчүгэйи уонна сырдыгы. Күндү биир дойдулаахтарбытын бу үүммүт Россия күнүнэн Мэҥэ Хаҥаластааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба аатыттан итии-истиҥ Эҕэрдэ! Уонна оттон баҕарыа этибит тус олоххутугар үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри уонна бары дьоллоох буолун! Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Эһигини түмэн общественнай холбоһук түмсүүтүн аатыттан итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ иллээх-эйэлээх халлааны, чэгиэн буолууну, иллээх олоҕу, уһун үйэни, этэҥҥэ буолууну.